Ми за седимо дворище, шта? Па иди по кутанју, ато. Кога тера там, ја те кажа не е мир. Он тебе не е мир. Хајде! Али облачно. Ajde bre, čuti! Ma koje ti imaš već uletiš tu bre, idi bre, tu bre. Poredi, tu je rupa. A, čutiš? Mrade, kako ti voli. Se ne des govna.